بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, как бегьизе ккананани ругел щуябго шартӀалъул ункъабилеб шартӀалъул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб кӀиябго дарсида цӀалана, къокъ абун нехеца гьеб бицина. Аллагьас хъван батанани, ункъабилеб шартӀ бугила, как бегьизе ккананани, якъинаб куцалда яги ракӀалда тӀад бергьиналдалъун, как базехъин вугев чиясда хьай какил заман щун букӀин, гьединан хьазеги хьачӀогун якъинаб куцалда яги ракӀалда тӀад бергьун, гьединан 75% гьаги хьачӀунани, какил заман щун букӀин, гьединан хьазеги хьачӀогун как банани цо чияс, нехеца абуна гьев чиясул как бегьуларин абун. Хадусанги нехеца цӀалана доб къаде какил заман гӀуж бугин абун, бакъ, зоб бакьухъеги щун, бакъ тӀерхьунел рахъалде дагьаб гьетӀаралдаса байбихьун, кинабниги жояхьул рагӀад жиндаго рехьон хъугьинегӀанин абун. Хадусанги нехеца цӀалана бакъани какил заман гӀуж, доб къаде какил заманалъул ахиралдасан байбихьун, бакъалъул кинабниги гургинахъе гор тӀерхьинегӀан букӀунин абун бакъани какил заман. Гьелдаса хадубги нехеца цӀалана маркӀачӀу какил заман букӀунин абун, бакъ тӀерхьаралдаса бакъ хара байбихьун, шафакъул ахӀмар жинда абулеб, бакъ тӀерхьармах букӀунеб доб багӀархьи тӀерхьинегӀан гьеб заман бугила маркӀачӀу какил заманин абун. Гьелдаса хадубги нехеца цӀалана боголи какил заман букӀунин абун, гъоб бакъ тӀерхьанхъа букӀунеб багӀархьи доб тӀерхьун гъолдасан байбихьун битӀараб рогьел баккизегӀанин абун. Гьелдаса хадубги нехеца цӀалана рогьали какил гӀуж заман букӀунин абун, рогьел, ай битӀараб рогьел баккаралдаса байбихьун бакъалъул цо бутӀа баккизегӀан, ай бакъалъул цо бутӀа баккаралдаса уже рогьали какил заман лъугӀулела. Хадусанги нехеца гьеб цебесеб дарсил ахиралда цӀалана, РафигӀияв абулев гӀалимчияс абунин абун, нехер мазгьабалъул бергьарав гӀалимчияс, рогьали как букӀанин абун Адам аварагасул как, гӀалайгьиссалам, къаде как букӀанин абун Давуд аварагасул как, гӀалайгьиссалам, бакъани как букӀанин абун Сулайман аварагасул как, гӀалайгьиссалам, маркӀачӀу как букӀанин абун Якъуб аварагасул как, гӀалайгьиссалам, боголи как букӀанин абун Юнус аварагасул как, гӀалайгьимуссалату вассалам, жодода Аллагьасул киназего салат-салам ккеял. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: «واعلم أن الصلاة تجب بأول الوقت وجوبا موسعا». Дуда лъайин абулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, хӀакълъунго как, гьеб как жиб базе тӀадаб бугела гьеб какил гӀужалъул авалалда, ай тӀадаб букӀиналъул рахъалъан гӀатӀидаб куцалда. Гьелъ магӀна кьолеб буго, доб как ахӀараб хӀалда, мисалалъе босун, къаде как, доб ахӀараб хӀалдан базе тӀадаб бугин абураб магӀна гурила долъул бугеб. Ай доб къаде какил гӀужалда жаниб базе тӀадаб бугин абураб магӀна бугел. Какил гӀуж инегӀан базе тӀадаб бугин абураб магӀна бугела, доб гӀужалъул авалда базе кколин абураб жоялъул магӀна. Ай гӀатӀидабун осие заман кьолеб буго какил гӀуж инегӀан, гьеле гьеб заманалда базе тӀадаб бугин абураб магӀна бугела долъул. Какил авалда базе тӀадаб бугин абураб жоялъул магӀна. Гьебги Зайнуддиница баян гьабулеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: «فله التأخير عن أوله إلى وقت يسعها بشرط أن يعزم على فعلها فيه». Цинги ила нехеца абунха, доб какил авалда как базе тӀадаб бугин абун, амма жиндие гӀатӀилъи гьабиялъул рахъалъан, гӀатӀилъи гьабун, какил гӀужалда жаниб дос как базе тӀадаб бугин абуна нехеца, гьединан цинги тӀадаб бугеб мехалъ, как базехъин вугев чиясе бегьулела жинца доб как нахъе бахъизе какил гӀужалъул авалалдаса. Мисалалъе босун, ас сазу ахӀараб хӀалдан бачӀогун, нахъе бахъизе бегьулела гъосие доб как базе гӀолебгӀансеб заман хутӀизегӀан. Мисалалъе босун, къаде какил 10 минут хутӀизегӀан, мисалалъе босун, как базегӀансе гӀолебгӀансеб заман хутӀизегӀан, гьеле гьеб заманалде щвезегӀан, гъос гъоб как нахъе бахъизе бегьулел, амма шартӀ бугин абулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, доб как базе абун дос къасд ният гьабизе кколела доб гӀужалда жаниб. Мисалалъе босун, дица нахъе бахъулеб бугонани къаде как базе, доб как базе гӀолебгӀансеб заман хутӀизегӀан какил гӀуж, ине 10 минут хутӀизегӀан дица къаде как нахъе бахъулеб бугонани, дие условие бугила гъодинан нахъе бахъизе ккананани, бегьизе кканани, дица доб как базейин абун ният гьабизе кколила доб къаде какил гӀужалда жаниб. Додинан ниятги гьабичӀогун, ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, додинан ниятги гьабичӀогун гъос гъоб нахъе бахъанани, дов мунапикъги кколин абун. Амма дос ният гьабунанин абулеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда, гъоб нахъе бахъиялдалъун, гъоб как гӀужалда жаниб базейин абун гъодинан ният гьабунанани, дов гъоб как балалда цеве хвананигицин мунапикъ кколарин абулеб буго. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: «ولو أدرك في الوقت ركعة لا دونها فالكل أداء وإلا قضاء». Гьанже дун нахъе регӀананани какил гӀужалда жаниб какил цо ракагӀат баялда, ай, къаде какил гӀужалда жаниб цо ракагӀат базе дие щвананани, мисалалъе босун. Амма цо ракагӀатал щвечӀогун гуроха, цо ракагӀат щвечӀонани, гьеб мехалъ батӀи жо буго, амма цо ракагӀат дие щванананийила, гьеб кинабниги дир какин абулеб буго Зайнуддиница, тӀобитӀун, гӀужда тӀобитӀун бараб как бугил. Амма цо ракагӀат гӀаги гӀужал жаниб дир ккечӀонани, цо ракагӀаталда гӀаги, къаде какил гӀужал жаниб дир цо ракагӀат гӀаги ккечӀонани, доб цо ракагӀаталда дун нахъе регӀичӀонани, гьеб кинабго какин абулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, бецӀун бараб как кколила. Цо ракагӀат гӀаги гӀужал жанибе ккезе кколел. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: «ويأثم بإخراج بعضها عن الوقت وإن أدرك ركعة». Гъов инсан жив мунагьикъги кколела, жинца гьеб какил цо бутӀа бахъизабиялдалъун какил гӀужалдаса. Мисалалъе босун, дица как нахъе бахъулеб буго, бокьун щибниги гӀузру гьечӀого. Нахъе бахъулеб буго какил цо бутӀаха, сахабгоцин гуреб. Цо бутӀа какил гӀужалдаса дица как нахъе бахъанани какил цо бутӀа, дун мунагьикъги кколела, дун какил цо ракагӀаталда нахъе регӀананигицин. نعم، لو شرع في غير الجمعة وقد بقي ما يسعها جاز له بلا كراهة أن يطولها بالقراءة أو الذكر حتى يخرج الوقت. Уйла битӀараб бугин абулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, как базехъин вугев чи жив лъугьанани как базе, амма гьеб какги рузманалъул как гуреб. Рузманалъул как халат гьабун кватӀизабизе бегьуларила, амма рузманалъул как гуреб цогидаб бокьараб как, гьеб базе дун лъугьананани, гъоб какие гӀолеб гӀансеб заманги гӀужалъул, доб какил гӀужалъул заманги хутӀун батанани, какил гӀуж хутӀун батанани, дие бегьулела щибниги карагьатги гьечӀогун дица доб как халат гьабизе, алхӀамалда хадуб халатал сураби цӀалун, цинги рукугӀ-суждаялда, игӀтидалалда, ай, «СамигӀаллагьу лиман хӀамида» абун, гъора цӀалулеб зикраби цӀалун, алхӀамалда хадуб сураби цӀалун, гъодинан гӀуж бахъинегӀан, ай, какил гӀуж бахъинегӀан, дица как халат гьабизе бегьулела доб рузманалъул как хутӀун. Амма какил как базегӀансеб гӀуж заманги хутӀун бугонани, гьеб мехалъ дун гьединан какие лъугьанани, дие бегьулела доб как дица халат гьабизе алхӀамалда хадуб сураби цӀалиялдалъун, зикру-дугӀаби гьабиялдалъун гӀуж бахъананигицин. ГӀуж бахъинегӀан гьединан как халат гьабизе бегьулел. وإن لم يوقع منها ركعة فيه على المعتمد, гъодинан, ай, рузманалъул как гуреб цогидаб как базе дун лъугьанани, цинги гъоб как базегӀансеб заманги хутӀун бугонани, дие бегьулин абуна нехеца доб как халат гьабизе, доб алхӀамалда хадуб цӀалулел сура цӀалун, цинги зикру-дугӀа абун, гӀуж бахъананигицин нехеца абуна как халат гьабизе бегьулин абун. Додинан как халат гьабизе бегьулела дица доб какалдасан цо ракагӀатцин доб гӀужал жанибе ккезе гьабичӀонанигицин, мисалалъе босун, алхӀамалда хадуб цӀалулеб, цинги сура халат гьабун цӀалун, рукугӀ-суждаялда дица дол дугӀаби халат гьарун цӀалун, гъодинан дица халат гьабунанигицин, цо ракагӀат гъоб гӀужал жаниб ккезе гьабичӀонанигицин, мугъчӀвай гьабулеб рагӀиялда бан дие щибниги карагьи гьечӀогун гьединан гьабизе бегьулел. فإن لم يبق من الوقت ما يسعها أو كانت جمعة لم يجز المد. Гьанже дун как базе лъугьараб мехалъ, доб гӀужалдасан, гъоб мисалалъе босун къаде какил гӀужалдасан, гъоб къаде как базегӀансеб заманги хутӀун гьечӀонанани, ялъунани гъоб дица базе бугеб как, рузманалъул как жиб батанани, дица доб как цӀазабун, халат гьабун гьабизе бегьуларила, дол сураби халат гьабун цӀалун, цинги цоги дугӀаби жал гӀемер гьарун, гъодинан дица гъоб халат гьабун гьабизе бегьуларила, рузманалъул как гъоб бугонани, ялъунани как базегӀансеб заман гӀужалъул хутӀун гьечӀонани, доб дица как цӀацӀазабун халат гьабизе бегьуларил. ولا يسن الاقتصار على أركان الصلاة لإدراك كلها في الوقت. Гьанже Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс, суннатаб гьечӀила жив как балев чи къокълъун чӀезе, какил цохӀо арканалги гьарун, ай, нехеца хадусан рицине ругел какил рукнаби, тӀадал жал гъол гьарун гуронани чиясул как бегьуларел, цохӀо гьел рукнабазда къокълъун чӀезе суннатаб гьечӀила, гӀужалда жаниб жиндир кинабго как ккезе яхъе гӀолойин абун, суннатаб гьечӀила цо чиясе цохӀо арканазда къокълъун чӀезе. Гъосие бегьулила хутӀарал суннатал жалги гьаризе, гӀуж бахъун кколеб бугонанигицинин абулеб буго, суннатал жал гьаризе бегьулила. Досие суннатаб гьечӀила, гӀуж бахъулеб бугонаниги какил, жив цохӀо арканазда къокълъун чӀезе, хутӀарал суннатал жалги гьаричӀогун, гӀужалда жаниб жиндир кинабго как ккезе яхъе гӀолойин абун, гъодинан цохӀо арканазда къокълъун чӀезе суннатаб гьечӀила. Какил цо бутӀа гӀужалдаса къватӀиб бахъун кколеб бугонанигицинин абулеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда. Ай, какил цо бутӀацин гӀужухъе кколеб гьечӀонанигицин гъосие суннатаб гьечӀила как балев чиясе кинабниги как жинде гӀужи жаниб ккезе къварагӀанин абун, цохӀо арканазда къокълъун чӀезе суннатаб гьечӀила гъосие, гъол суннатал жал гьаризе бегьула гъосие. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.